Popili su svu agdu. Pogledajte kako oni izgledaju. Ja ih volim malo pečenije, vi ako ne volite, nemojte. Zdravo dragi moji, ovo je treći video koji ja danas snimam. Zato sam stalno u ovom istom. Ali nebitno. Danas ću vam praviti ubijene dudove. Ili ti ga dezert koji je vrlo sličan bosanskim hurmašicama. Samo što su recimo bosanske hurmašice onako sočne i mekane, a ovi dudovi su onako prhki i malo su tvrđi, ali su znači preukusni. Inače to su moje omiljene hurmašice, možemo ih zvati hurmašice. Sve što trebate da uradite jeste, ovo je dakle za onu malo veću tepsiju, 30, možda 6 cm obima, 250 ml putera trebate da istopite. Kada istopite 250 ml putera, stavljate ga u mikser. Ako nemate samostojeći u bilo koju posudu onda. I mutite sa jednom kašikom jogurta 20 minuta. Dodat ćemo sada jednu kašiku jogurta. Nek ne zafali. I sada ćemo ovo sve mutiti 20 minuta. Boga mi mora toliko, znači baš mora da se napravi pjenasta da bude ova puter smjesa. Vidjet ćete uglavnom kako to izgleda kada mućenje završi. Nakon što smo 20 minuta ovo mutili, izdrndali sebi mozak do maksimuma. Sada ćemo, ja ću naravno zamijeniti ovo sa ovom drugom miješalicom, ali u ovu posudu morate dodati jedno jaje i 100 grama šećera koje ćete umutiti. Samo da vidim u šta ću umutiti. To je sad problem. Jer pravim 150 kolača za jedan dan i onda to izgleda čudnovato. Dakle, 100 grama šećera, samo jedno jaje, sada u ovu smjesu dodajemo ovu. Nakon što ste dodali ovaj miks jaja i šećera, mutite još 10 minuta na najjači. Pogledajte kako se dobila lijepa smjesa. Isto neki fil. Sad ćemo staviti jagdu da nam se kuha. Ja sam tu stavila 550 grama šećera. I 650 ml. Kad dakle voda provri, vi ćete kuhati ovu jagdu još 10 minuta. Sad mijenjamo nastavak, za miješanje i stavljamo brašno. Malo po malo. Znači nemojte sve krhnuti odjedan put, nego postepeno. Sad ćemo staviti samo 3 grama praška za pecivo ili ti ga 1/4 ove kesice.
kraju miješanja. Ako želite, znači ako volite, dodajte ovako malo krupnije isjeckane orahe. Dakle, nije podmoranje, ko voli, ja volim, ja stavljam. Tijesto ne treba biti ni previše gnjecavo, ni previše tvrdo. Evo otprilike koja je tekstura ovih hurmašica. Ja sam brašno, to moram napomenuti, ja sam brašno prosijala brašno ide 450 grama. Ja ovdje imam kalupe za hurmašice. Uzela sam ovaj u obliku suze ili šta je već ovo, školjkice neke, tako da ću sada u ovu ubaciti, dakle, smjesu od hurmašica. Dakle, tepsija se ne mora puljiti, jer su hurmašice dovoljno masne, ide 250 grama putera u njih, tako da nema potrebe da još dodatno mastimo tepsiju. Ja sam sada uključila tepsija da se rerna grije dok mi ovo napravimo. Kada stavljate hurmašice, slobodno ih zbijte jednu do druge. Dakle, ne ostavljajte im previše lufta jer onda one u tepsiji baš narastu i spoje se. Nadam se da se to neće meni desiti. Zato ide onako mala količina skroz. Boga i meni ovdje ostade još, možda sam ja prošli put ono malo veću pravila tepsiju, ali nema veze, stavit ću još jednu malu tepsičicu, ove hurmašice. Poješće se, meni stvarno dođe naroda za Bajram, pa ne može se ovdje mimo ići, to rodbini šta mi dođe, pa to... Vjerujte, bude haos, što bi rekli. Ovdje ću staviti jednu malu kukuruk, čisto da mi se ne šire ove, kako se zove, druge hurmašice. I sada ćemo ih peći na 220 stepeni, nekih pola sata, onda ćemo smanjiti i peći ćemo ih još 45 minuta na 110 stepeni. Ja ih volim dobro rumene, a vi pecite po svom ćefu. Znači na 220 stepeni, pol sata i kada, dakle, one fino porumene, kad budu ono po vašem ćefu, fino uzmete i smanjite na 110 i pečete ih još nekih pola sata do 45 minuta. Ja sam zaboravila da vam snimim onu veću, evo sad manja. Dakle, vruće hurmašice, vruća agda. I ostavite preko noći u agdi da fino one upiju, do ujutro ništa neće biti vode. I sutra ujutro možete da ih jedete. Nisu se ni, kako se zove, nisu se uvećale, nisu se spojile, kako da vam to dočaram. Slobodno vi njih malo pripodignite da fino one upiju agdu. Tako sve. I to je to. Hurmašice su ili dudovi gotovi. Eto.
Sutra ujutru ćemo još vam prikazati kako to izgleda. I evo ga, ovi dudovi su prenoćili. Popili su svu Agdu. Pogledajte kako oni izgledaju. Ja ih volim malo pečenije, vi ako ne volite, nemojte. I ono što sam ja pogriješila kad sam sinoć govorila o pečenju, znači ja sam rekla 20 minuta, malo sam pukla, ne. Na najvećoj temperaturi 10 minuta i onda ih ostavite na 180 stepeni jedno pola sata da se oni fino onako ispeku. Vruća Agda, vrući dudovi, zalijete. Ono što je još specifično kod ovih dudova jeste da to nisu klasične, dakle, hurmašice na koje smo mi Bosanci navikli. Ovaj ukus vam je, kako, sad smo muž i ja komentarisali, najpribližniji je bosanskim lokumima, zapravo neki miks bosanskog lokuma i bosanske hurmašice. Dakle, ja ne volim hurmašice naše bosanske, fakat ih ne volim, ali ovi ljudi rasture, boga, predobre su. Tako da, moj vam je savjet da ih probate, nećete se pokajati, fakat je ukus fenomenalan, ali da znate da to nije ona klasična naša hurmašica mekana, nego da je to zapravo jedan spoj hurmašice i naših rahatovnih lokuma. Eto, nadam se da vam se video svidio. Ukoliko jeste, pišite mi. Pišite mi također na koji način vi spremate hurmašice, jer ja još uvijek nisam dobila dobar recept za bosansku hurmašicu. Dakle, moj muž voli one mekane, pa eto, napišite mi neki dobar recept. Zato što mama iz Sandžaka, tako da ja nemam te baš bosanski recepte, ovako učim što znam i što dobijem od kona. A vi mi pišite u komentarima, dakle, neki dobar recept za hurmašice, ali obične hurmašice, bez kokosa, bez ovoga, bez onoga, dakle, samo ona, ko klasova hurmašica. Eto, ako neko ima recept od klasovih hurmašica, nek napiše u komentarima. I samo ne znam, moj muž se nabio u moju facu i mogu mi skoka mi je sad glava na TV. Eto, to bi bilo to. Ljubim vas i volim, pišite mi dakle u komentarima recepte za hurmašice i mi se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao!